Jah, ma olen siin mängus tagasi. Paljud tahtsid, et ma teeksin seda, seega siin see on. Teen ühe mängu, ma arvan, loodetavasti. Ja põhimõtteliselt ma ei ole ikka veel selles mängus pro. Ma mängin seda mängu ainult siis, kui ma olen YouTube streame teinud. Ja see on põhimõtteliselt teine mäng, mida ma üldse nagu off-stream mängin. Ja ma olen streamist teinud ka maksimum mingi 6 mängu ja ühe neist võitnud. Ning loodame, et tuleb hea match. No nii, kuhu meie saatus satub seekord? Võime tomat tauni. Ma veel mingi maandumistrikk asju ei tea. See on, kui te olete nii-öelda pro player siin on, siis ärge heitima hakkake on. Ma siin alles õpin. No nii. Vaatame ümber ringi. Kõige teine vist nii loll veel ei ole. Või? No nii, et tühilin. Mulle sobib. Lõnne võib kohe olla. Tealt ma peaksin enne relva saama aga pohvi. Nüüd lähme enda töökohta luutima. Eks siis pizza place sinna. Siin üleval on isegi üks hea kast. Otsin siin kuldset kasti lihtsalt leia. Mida sa vend üritad siin raisk? Ah, siin on. Noh. Ma peaksin selle mängu maha mängima. Ma ei tohiks selle mängu mängida tõelt. See oli häbiväärne. Ma jooksin mööda sellest. Ja lihtsalt mul hakkas paha. Seal võiks ka olla mingi kast või? Pean rohkem kükitama tulistamise ajal, muidu mul läheb. Muidu mul lähebki kõik perse lihtsalt. Fuck. Fuck, mis asi see on? Okei, okei. Me likei. Seda ma ei saa jõudse tõmmata, jõpp. Ma kuulen, mul hakkab paha juba. Tuleb vaata, et selle ei ole samasugune paranoia. Ja see on niikuinii siin, oot. Ma juba näen seda tibla risk. Tänna mulle lihtsalt kilpi. Pohvi tõmbame täis selle endal. Savi. Nii. Ja kuradi... Ai. Vahetab ära risk. Alan ikka sama. Liigub edasi. Nii. Kus on... Juba kuulen. You get wrecked. Mul hakkaks paha sellise nime peale. Kuradi seal linnas kõik peab madin. Kunnes autorepil, mis ma korjasin sellel, on päris sihik tundub olevat hetke seisuga. Ja veel testida saanud, siis... Saab kohe testida äkki. Siit on sisse mindud. Ma lähen siia peale lihtsalt, pohvi.
Nägin juba ühte jälle. Natuke kaugemal siit. No. Nägin teda sinna alla kukkumas. Tuleb vist lootata mindi piilu. Muidu on perses. No. Nägin teda seal, nägin just teda. On sniper. On sniper. Laseb lihtsalt mu puu ära. Mõnustan ära, millise puu taga ta oli. Ei kui nii peidib. Keegi on veel siis seal. Juba nägin. Ma muidu ei selga saad, ma saan selga siin jälle nii kui nii. On selle puu taga seal. Aga see on riski-piski for me hetkel. Ma unustan ära, milline puhus see seal oli. Tegi külge lihtsalt sealt. Tegi ta ongi põhimõtteliselt see puhu, mis mu pea kohal on seal taga. Jolo. Vaesab teada, kas me saame kuulja või mitte. Võiks mõtlesid väikse ringiga. Ta ei otse kulpi. Pisiselt, miks see relv nii halb on. Mulle ei meeldi seal mängurelvad. Piilu. Oh, ei siis. Mine perse, ole siis selline. Ma nägin teda. Ma ei tea, kumb oli halvem, kas mina või tema. Hetkeseisul tunnes küll, et tema oli see halvem mänge siin situatsioonis. Ma ei tea, mida ta üritas. Ma oleks peal trappi pärast surma saanud. See on selline ala, kus kuradi väga palju kämperid olla sellised corner peakereid. See kuradi ma pean kuugi see putka endale üles ehitama.
pohvi siia läheb. Ei. Pohvi. Ta vittu. Ja nyt tuleb. Vittes kes. F2 siis. Miks? Ne putsi siis. Mõtetu mäng, Bungie Risk. Okei. Okay. Ah, mul oli puitu nii palju. Jaa, arusaadab. Ma seina siis on ka veel teha, oi kurat. Täitsa saab. Nii. F3. Nii. Peaks olema piisav kõrgus. Juba näen ühte risk. Ma äkki käks üks risk. Kaksteist on veel elus koos minuga. Tahaksin ühe korruse veel kõrgemale minna, kui ma väga tahaksin. Aga kas tasub? Top 10 hype. Ei, ma olen ühte playerit näinud. Sala on üsna väike juba risk. Kus asuvad teised? Teised ei ole veel siia alasse tulnud. Kas sala liigub ka? Ei liigu vist. Alles hakkab liikuma. No. Pooldest minutit ja see on kohal siin. See pool peaks eriti kiiresti olema, kuhu ma vaatan. Okei. Mida see vend üritab teha seal? Kilvi lasin ma tal ära, see on kindel laks. Aga mul tava see snaiper maks väga hea. Oleks üliperv. Noh, ala juba tuleb risk. 7 matsi veel. Üks hüppab ikka veel seal risk. Noh. Tõete kõik. Oi peres, mul on täpselt ala sees. Kas on loll mänge või? Ju siis on loll mänge. 6 matsi. Või noh, 5. Näen nõhte veel. Oho. Lasi kellegi ära. 4 on matsi veel peale minu. Ala on üsna suur tegelikult kui aus olla. Ma olen ainuke, kes siin ehitanud on. Siin sees on üks vend. Seal on üks vend. 2 peaksid veel kusagil olema, kui ma eksi. Kui ma oskan lugeda. See vend on seal väga palju pihta saanud. Üks on kusagil seal 285 suunas.
ja tal hakkab veel kokku tõmbama. Nüüd see vend ei julge eriti välja ka piiluda. Ma meelega nagu liigun, et kurati... Mis liigun, lihtsalt niimoodi teen kurat. Juba näen ühte. Noh, kolm venda. Üks peaks veel olema kusagil. Tule. See puu jääb alast välja kallikene. Tuled väga ligidale tulema, mis te ütlen selle. Tule. Vittu, miks ma seda seina lasen? Okei. Võtsis. Ma sunniga vend. Sealt laseb üks vend. Ah-ah. See on suure pala sisse ära või? Ja nii ongi, vist. Ja see vend üritab. Lase ära. Ei lase ikka ära. Ruttu. Noo. Mis na putsi sala on? Saatab täpselt seda nurka seal risk. Seal on pa sunni aga midagi või? Ei olnud risk. Tala on väga putsis. Ta peamalt siia alas ära pushida. Okei, ta osalt tahab selga lasta mulle, aga ta oli ennast väga vist. Nii. Ja ma pean siia veel pushima ära. Ja puuda. Nii. Nüüd see vend on selle ennast kordi kuningaks ära teinud. Muidugi. Ma pean tal ekstra kilpassi siin ette, mida iganes veel vaata. Kui see veel kukkus? Vittus kolmandaks, mul oli nii halb positsioon. See võidab kartasti. Tema saatab. Tüübile oli pas unne. Ma saan 5 killi, mis on mu rekord, ütleme nii. No vaatame selle matchi lõpuni, kes teeb ära. Mul oli väga halb positsioon. Ja, jah, häkker. Aga ei, see oli isegi päris hea risk. Kuradi 5 killi, meil on kolmandaks. See on parim koht. See on üsna normaalselt killi isegi.
seega jah , kui meeldis , et like , kommenteerige ja kui tahate veel , siis noh , võib-olla ma teen seda . seega näeme järgmises videos  .